Mostraremos el primer video de Clash of Clans, del clan Revolver Clan. Miraremos un fail ocurrido en la guerra, la cual perdimos por demasiado poco. Fue un coraje. Pero, ya verán, miren. Oh, miren. Antes están más mejores. Nuestro clan es nivel 5, el que se quiere unir. Ok, no vamos a registro de guerra. Detalles. A poner fue por casi nada. Ok. Eventos de guerra. Buscamos este. No, ese. Este. Ayuntamiento 7. Lanzo ultra rayos. Sí, vean. Pues observen cómo pues va azotando todo, pero el 100 de aéreo le da con los dragones. Y si es como no pudo. Sí hizo una estrella, pero bueno, pudo haber hecho más. Bueno, me despido.